Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar Myanmar Rohingya Dealing Group or báiyain? Acá gorí bála asó. Cúkuriya, ó tuáñrar mastor báiyain, murubbi ól, media ola báiyain, hotábattá hoiyó. Allah subhanahu wa taala bekkúne jozai háit, bekkúne aram rakók. Allah sehet ar afiyat sáte rakók, añár báiyain. Zara special Rohingya asó. Há, ji, ji, mastor Muhammad Nasir bái. Gaán to dur cúk nai bái, goto hailla tar baro cúk lage. Kena dua goijjó foila cúru. Yar baade ehón soya. Rohingya de anikka uriyar fuain en dudar de zen fani forok ói zagói, endilla forok ói zaibói. Ki hoóir buijjó né? Asól Rohingya honnúa, anikka Rohingya kualar de hín ar de uriyar fuain Rohingya kualar de hín zen dud ar de fani forok, endilla forok ói zaibói. Kengori óibo añí dehái. Iín buzé ókkole buzér, deké ókkole dekér. Min Aung Hlaing e naingan rot amar dá boni baade lóti Min Aung Hlaing e foila cúrur maze doura gora foitto de Cinar. Cinar loi doura no gore. Kiyólla Cinar bútore. Borma Cinar múçor bútore, Cina Bormar múçor bútore. Cinar loi doura gora no fore. Edún zin goijjé hín gorer, hín bekkún Cinar plan loi gorer. Etolla Min Aung Hlaing ottú naingan rot amar dá boni baade agottú Cinar visit gora no fore. Gora foijjé de hal loi, India loi. Kiyólla India, in Hindu koum hín ek hotar uore no táke. Halake India loi Borma loi beci furana taaluk aijja foijjonto. Hindu ókkol ine hotá ekkán no táke. Buijjó né? India ye America loi miliyóre sai óiye. Mog bagire bol di, foila cúrur maze military re bol di, Mog bagire bol di. Arkanor Rohingyare genocide goraile de, ere Bangladecor biri dai diba uddó. Dehái dile dekiba. Buijjó né? Iín añí lamba gorí hoibálla no sair, Bangladecor biri dai diba, fully full saat asé. Rohingyare genocide gorí de yíanor maze, buijjó né? Kiyólla Bangladec, India, Min Aung Hlaing. Ítara mili zuliyóre Rohingyare genocide goijjé goríbálla buliyóre Mog bagire banai diyé de. Ere arekkán moksod asé. Mog bagire tuli di, Ma Ba Tha party banai di, nain kuicokku gain banai di, Rohingyare genocide gorí baade Min Aung Hlaing or uore hamla goríbo de Moge yián Min Aung Hlaing or dema no accíl. Ekkán part. Hotá buijjó né? Tóile Indiattú mone accíl de, India de American bloc, Americar uddá loi, ere Arkanor Rohingyare saf gorí, híyan Mog bagi ar tomai tuli di, Bangladecottu feni foijjonto loi, hé, híyanor ekkán bugdí zet banai di, hé, híyanor maze Indiare hero banai di Amerikaye, Amerikar mon ziyán asé, Cinare norom goron. Hé, ar dhákottu India loi Cina loi bagi muci hána háni hoó de Rohingya zubanot, endilla soya. Buijjó né? Indiar moksod óiye de Amerikar dhákot loi Cinare nuron, Cinare goilte no zane ere. Hotá buzón né? Iín Amerika loi de, India loi Bangladecor biri dai di bole plan ítara banai de. Te ere Rohingya Musolman hísabe Musolman táile yían tará kessú gorí no farer. Ei hísabe foila cúrur maze Rohingyar Arkan yíanor de asé, e Rohingyare saf goilló de. Akérittú Allaye hoó de no, sobor gor. Ziín oddí saf gora fail, híine foila cúrur maze Min Aung Hlaing ore duñraiyé Arkanottu, saiyó. Baade Indiar ziba plan accíl, hé, yían de asé Cinaye thar faiyé. Buijjó né? Cinaye thar faiyé. Age etomi ar nai, Cinat zaito, ehón zai no fare. Kiyólla zai no fare de? Cinaye Mog bagire modot diya sóri, sári di felaiyé. Kiyólla Min Aung Hlaing e Mog bagi loi miliyóre Amerikar plan mozin goittó sádde, Amerikare golaitó sádde yían Cinaye thar faiyé. Buijjó né? Dehái dile dekiba. Koksbazar elakar maze Amerikar de asé tinnúa tinnúa military general aiyóre de asé Mog bagir mote Arkanor maze gúri saiyó de, añí hóbor maze hoilam, fúinno onora. Buijjó né? Iín Cinaye deikké, Cinaye hoó de endilla niki, tóile sobor gor. Cinaye thar faiyé. India yar de Mog bagi ye miliyóre, hé, Cinare duñrai bolla sádde. Amerikar moksod de yían. Amerika ehón Rohingyare modot gorer de no, saiyó abbar. Rohingyare modot gorer de no. Amerikar moksod hásil goríbolla buliyóre Rohingyar yar uore hát dil de. Mouka iba Rohingyare dil. Lekin Rohingya ettefak no ónor zoriya Arkanore kobza gorí no fare. Iba Moge niyoi. Tóile moto Mog bagi loiyóre ei ham yían goríbolla sail de India loi edde Amerika loi. Hotá buijjó né? Undi Bangladecor beri iba loi. Yían ekkánó kamiyab no óiyo. Cinaye yar agottú ki goijjé? Iín thar faiyóre, Min Aung Hlaing ore age foila cúrur maze India di felaiyé. India diyóre, hé, ziín de asé Mog bagire modot sodot goittó, border indi bekkún gorí di felaiyé. Yá India ye uggwá fiñára uddú faraito no der Mog bagire. Kiyólla Min Aung Hlaing ere giyé goi. Hotá buzó né? Ar ettú baki táki giyé de Bangladecor enti. Bangladecor enti keñça zil gíra dibo bóli añí gotó hailla hoiyí hóboror maze. Barbar hóboror maze yián uçí aiyé de. Map loi de añí tuli dilam ere. 271 kilomitar zaga. Bangladec loi ere Arakan loi címa. Ín bekkúla keñça zil gíra dibolla saádde. Kiyólla Bangladece sur gorí sur gorí Mog bagire de aijja foijjonto. Indiyar enti diya bon ói giyé goi. Tóile Bangladecor enti keñça zil gíra di baade Sinaye de asé militari théla di, ei Mog bagi ínore ekkubare hótom gorí félaibo. Ar ettú Racia gorí ere ki ki gorér, militari training de de, ni piña ókkole training de de dehór. Buijjó né? Tóile Min Aung Hlaing ttú hone hári loi faribó? Sinar, mane Sinar monca buzí no óiye buzí aiya. Rohingyare repatriation gorá foillé yó Sinar monca loi goríbo de. Bangladece hoór. Deikkó de no ni? Naypyidaw maze de asé. Añí gotó hailla hoilam. Bangladecor ambassador loi de, Min Aung Hlaing ore dhoóñr dhoóñr, immigration department óite oinno dhoóñr dhoóñr department loi de asé, ítara hotábattara hoiyé, Rohingya repatriation or babote, Bangladece. Te hín gorí baade Kholilur Rahman ó hoiyé, Rohingyare de asé, joldi ttu joldi tará hókole tará fargai diya foribó de. Lekin ere Amerikar hono hotá nai. Sinar loi ere muaida gorí dibo de. Ar ettú Bangladecor Prime Minister Tarek Rahmane komiti banaiye, Mohabiha party hoiyé de, 11 zon, 11 department loi ere. Buijjó né, zettún somoi Rohingyare fargai dito, fargai di fare fane tará agottú bondobos goijjé de, komiti banai dibe. Hone dibo de? Hé? Kula to magai no, Amerika no, Sinaye, iba átot loi mamala yiánore Rohingyare fargai dibo de. Rohingya to zai foribo. Tóile Sinar mata átor maze Rohingyare loi zedde óile, hé, Nazir hotá gom gorí buijjó. Dekí de Sinar mata átot Rohingyare repatriation goraibo de. Bangladecor maze Mohabiha party banaiye, Bangladece de asé, Naypyidaw maze ambassador loi, Borma loi hotá hoiyé, Bangladecor Doctor Kholilur Rahman de asé, Rohingyare repatriation goraibar babote hotá hoiyé, ín hono Amerika loi hoiyé de no. Ín bekkún Sinar loi Borma loi ere Bangladec loi mili ere gorér. Tóile dehá zadde Sinar mon mozin, Sinar mocuwara loi ere Rohingyare loi zaibo de. Zodi Sinar mocuwara loi ere Rohingyare repatriation gorar de endilla óile, yián main hotá, yián buzibar hotá yián. Tóile hondilla óibo de, Min Aung Hlaing or banaiya kanun ziba asé, 1982 or kanun adde, Rohingyar moutor kanun, 1982 law kanun iba, ar 2008 phwasi bun asé kan upode hoódde iba. Ziín Rohingyar moutor kanun, hás gorí Rohingyalla banaiye de. Rohingyar hók ottu marum golla banaiye de. Kanun hínor bóle zaibo de. Ui yar age MOU repatriation sacu goijjíl de. Hé, 78 maze ei hé mozin. Ódode kanun iba. Military ódode, military ódode hín. Military kanun. Bormar maze hono military kanun no bodole. Hókumot no bodole. Ódode military kanun. Hotá buijjó né? Tóile manúic Rohingyare loi zaibo de óile, foila to Bangladec loi Bormare nil de. Ehón Sinar monca mozin loi zaibo de. Sinar monca mozin mane Min Aung Hlaing or monca mozin. Min Aung Hlaing or monca mozin mane ó kanun zin banai luwa hé mozin. Hé mozin nila de óile Min Aung Hlaing e barbar hotá asé. Edin no de hoiyé de asé. Ki hoiyé de? Bangladecottu Rohingya refugee ókkole ana foredde óile añí ere hodún corut di, corut ki ki añí onorare hoilam. Foila corut maze ere Bormar maze lamba thaim loiyóre tákil de endilla manúic ówa foribo, sobut laibo. Buijjó né? Foila corut maze lamba thaim loiyóre añár decor maze accíl de héndilla manúic ówa foribo. Ar amiyota mapponi hoóde zinis só nombor wala hotá ere forok asé. Bana amiyota mapponi goille no óibo. Só nombor wala amiyota mapponi zattú asé, dóngoicó. Manúic i zattú asé, itar babottú, itar maattú, dadattú, dadittú, nanattú, nanittú. Amiyota mapponi táa foribo. Manúic ín añár decor maze decitta banaibolla buli añí kucíc goijjum. Añár kanun 1982 lor kanun to asé. Ei hé manúic ín decitta boni faribo de yián. 2008 phwasi bun asé kan upode maze yó asé. Buijjó né? Dóngoicó só nombor wala zattú asé itara. Hotá clear. Foila corut decitta bonibo de itara. Itara Allah decitta bonibolla ekkún iye asé. Dusra nombor maze amiyota mapponi nai. Manúic ínor hono sual nai. Lamba thaim loiyóre ere accíl de endilla sobut laibo. Tuáñr interview sing ere ham no dibo. Interview sing or hotá no hoór. Amiyota mapponi hotá hoódde. Zodi só nombor wala amiyota mapponi tuáñttú no táke de óile, tuáñr bafottú no táke de óile, tuáñr maattú no táke de óile, tuáñr dadattú no táke de óile, tuáñr dadittú no táke de óile, hozon Rohingya thóribi? Mastor Muhammad Nasir hotá gom gorí buijjó. Hozon Bangladecottu Rohingya thóribi de? Hoó sai, suna gane kena añí Rohingya, uttu Rohingya hoiyóre, hás Rohingya ókkolor mamela maze goli tuáñra anno ucca gor dor. Tuáñralla buli, Borma hókumote neka masá seri goilló. Kúile are Bengali hoi. Hakikotor maze tuáñra kúi gori goilló de, sobutor. Bormar maze, Arkanor maze 1000 bosór saili tuáñrattu Bormar kanun mozin zin dokument tabit nai. Zin nai. Tuáñra dehái no faradde óile, Uriyar fuain ókkol, Annobca ókkol, tuáñra kengori Rohingya boniba de? Ere social media maze ito Rohingya, uito Rohingya, ito Rohingya. Fitna gorodde. Tuáñrattu 6 nombor wala tonggucó asé né? Tuáñr bafottú asé né? Tuáñr mattú asé né? Tuáñr dadattú asé né? Tuáñr dadittú asé né? Tuáñr nanattú asé né? Tuáñr nanittú asé né? No tákte óile sunna gane kela Rohingya dheng maro. Te hoó zai, Rohingya buli hoi, Rohingyar kela fitna gor bade dor. Hotá buijjó né, mastor Mahmud Nasir bái? Hozon Rohingya tor ibe sai hoó zai, anikki ókkol, Uriyar fuain ókkol, sunna gane kela gal maror. Tuáñra Rohingya kuwala kuwala oinno decor maze settle ói bole, Saudi añára no zani de né Rohingya ókkole, especially Rohingya ókkole zane hín. Tuáñra to oinno decor maze zaito mone hoile Rohingya nam beci kela zor. Anikki ókkole Anikkar nam beci zor goi né. Ere social media maze naki Rohingya, Rohingya kela guzoror. Rohingya óite, Rohingya óite Bormar decor kanun mozin tuáñrattu tonggucó. Ami ola maponi 6 nombor wala táa foribo. Mane tuáñrattu gaga táile no óibo. Tuáñr bafottú, tuáñr mattú, tuáñr dadattú, tuáñr nani, dada, dadittú, tuáñr nanattú, tuáñr nanittú táa foribo. Toi iba, hé, Bormar decor de manúic iba. Yián nengeza sizai kapiya no sai abbar. Yián decitta bonibolla kapiya yián. Tonggucó zena hor, ami ola maponi zena hor. Yián decitta bonibolla kath yián. Yián nengeza sizai kapiya no. Yián ba, yián hoidin dokument táile manúic ibaye, ami ola ya, nengeza sizai kapiyalla buli ore, sob gori faribo de. Sensar hábas wala manúic no. Ei notun sara wala manúic no. Iín hotá no hoódde. Buijjó né? Toi ó Rohingya ókkol, hotá gom gori buijjó. Ere social media maze, mon hoóde endilla hotá hoódde, Anikkar fuain ókkol, Uriyar fuain ókkol. Duicór kalat boni fujo ora, giya maze, tuáñrar iya, raham korom gori forail di. Tuáñrar dóilla Anikka, tuáñrar dóilla Uriyar fuain dóre asé hók nai. Ar zon decor maze zaiyóre tuáñra ere, elom cíkon buijjó né, tar baade yó tuáñrare cíkaiye. Aijja ere social media maze dase dhoóñr dhoóñr dhek mara ódde, Rohingya buli hoi, tuáñrattu ami ola maponi asé né, sola mor bola. Tuáñr bafottú, tuáñr mattú, tuáñr dadattú, tuáñr dadittú asé né? Táile Rohingya hois, ar noóile Rohingyar muattí dakal no dis. Rohingyar ham yiánor maze ere goli ere ar no hoiccá no diyo. Buijjó né? Ga han kuli bunilo. Dut adde faní zendilla forok, endilla forok ói zaibi age zai. Kanun iba óiye de, Min Aung Hlaing iba gori aiyé de hotá buijjó né? Han kuli bunilo. Ere Rohingya dhek no maijjó ar. Anikka ókkol, Uriyar fuain ókkol, buijjó né? Ji, cúkuran, assalamu alaikum.